ti bizin trouv enn metod, enn mekanism pou koriz sa linzistis ki pe la. Parski le poursantaz rekeyi par enn parti politik napa tradwir an zistis, an ekite, ekitableman, le nonb de siez ki li gagne dan parlman. Le poursantaz ki li gagne napa tradwir efikasman, dan enn fason korek, dan enn fason fidel, le nonb de siez ki li gagne, ki li obtenir. Alor, nou bizin trouv donk le balans ant koriz enn sistem inzis e an mem tan asire ki le parti gagnan, lalians gagnan, konserv so mazorite e roul lepei pou le 5 an ki lepep inn mandat li pou fer. Ki li tris e ki li malere ki le gouvernman finn kanp lor so pozision. Pa'nn fer okenn zefor pou sanz kwa ki se swa, parski bann diverzans ki ena ant lopozision ek gouvernman, li kler, li san anbigite, li linpid, li tre konpreansib. Lopozision fer so pwin klerman lor bann diferans ki ena ant le gouvernman e lopozision. E mo pou revinn lor la. Me selman, mo pe koz donk lor latitid ki le gouvernman inn adopte, li'nn kanp lor so pozision, nanye pa'nn sanze. E azordi donk, nou retrouv devan nou enn proze de lwa parey kouma ti ena, le propozision parey kouma ti ena dan le dokiman sirkile par le gouvernman. E nou, o Mouvman Patriotik, nou dir toultan, nou kamarad, zot rapel bann kamarad ki vinn dan nou konferans de pres souvan, kan mo koz lor la, mo dir, e nou repet li, pa kapav ena enn reform elektoral si pena enn konsansis. Personn pena le monopol de laverite. Personn, okenn parti politik pa kapav inpoz lor lezot so model, so lopsion, so swa, so propozision. E li pa kapav vini pil sa lor latet tou bann lezot parti politik e atann ki tou parti politik pou fer enn espes zeniflexion, pou tom azenou devan li, dir li, "Wi, mama, wi, papa, nou dakor avek seki ou pe dir la, nou pou vote."